Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau menginformasikan, kasih tahu untuk mungkin teman-teman semua pada punya bekas pompa air ya. Pompa air itu bisa Sanyo, bisa nasional dan merek yang lainnya. Jadi pompa air ini saya modif menjadi mesin bor dan mesin gerinda ya. Jadi ini penampakannya. Jadi untuk lebih nggak colok cabut ke listrik, saya pakai saklar ini ya. Nih, jadi untuk tempat kipasnya yang sebelah sini saya gunakan alat lagi. Jadi di sini tuh buat tempat untuk menyimpan mata gerendana. Jadi begini. Ya begini. Ya, jadi seperti ini. Bisa buat gerinda, bisa buat amplas, bisa buat motong, bisa buat baping ya. Ini yang 4 inci. Dan untuk yang sebelahnya kita bisa gunakan buat bor ya. Ini untuk mata bornya sendiri saya nggak pakai yang kunci, tapi pakai yang setelan kayak gini. Ini model ulir doang nih. Ya. Ular. Nah ini buat bapingan, jadi bisa digunakan di sini. Kita gunakan di sini. Seperti ini ya. Jadi mesin pompa air ini jadi multifungsi, bisa buat gerinda di sini atau bisa buat mesin bor sebelah sini. Dan untuk listriknya nggak colok cabut, jadi hanya kita saklar di sini sana ya. Seperti ini bentuknya. Dan ini kuncinya buat kencengin yang di sini. Seperti ini. Nah, jadi depan belakang kita bisa gunakan mesin pompa air bekas ini untuk keperluan, bisa buat baping, amplas juga, bisa buat motong atau gerinda. Oke, itu aja untuk update hari ini. Nextnya saya akan info lagi proses-proses yang kita bisa manfaatin dari barang-barang sudah nggak pakai ya, yang
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.